L'oroscopo di oggi diceva che avrei avuto un regalo da una persona a cui tengo molto. Infatti Mario Medas non solo è venuto, ma ci vuole regalare un pezzo classico, un pezzettino di un pezzo classico che è Sa scomunica de Predi Antiogu. Se n'è andato Herman eh, Sa scomunica de Predi Antiogu è un testo eccezionale di cui non conosciamo l'autore e il titolo intero è Sa scomunica de Predi Antiogu a rettori de Masuddas ed è probabilmente di metà dell'Ottocento, è stato pubblicato la prima volta eh, nel 1892 se non mi sbaglio, quindi è comunque un testo che ha oltre 100 anni, forse 150 anni, è di Masuddas e quindi eh, un, un pezzo che, eh, il cui sardo è di quella zona della, della Marmilla, eh, sardo che Mario conosce molto bene ed è, è anche di, questa, di questo pezzo uno degli interpreti più eh, noti. Ripeto, eh, mi fa piacere che Mario ce lo faccia, eh, mi fa male di vederlo sforzarsi. No, Quindi, ma eh, la mia preoccupazione è piuttosto, è piuttosto scurrile, non so se ci siano giovani, troppo giovani per No, poterla... ma prego. Non vorrei essere... I giovani sono stati informati. Ecco, sono stati informati. Cercheremo di, di renderla meno eh, maleducata possibile. Insomma, c'è qualche parolaccia. Allora, Predi Antiogu, che è Salvatore di Masuddas, che è stato già detto, una notte certos paesanos sunt sartiaus a s'ortus, teniat bestiami e ndi dd'ant furau is crabas. Populu de Masuddas, chi a sola die cuiais cabonis e is puddas besseis a scrucullai, donaimì atentzioni po cussu chi si nau, si apa a tenni arrexoni de circai is crabas mias, ca sunt giai duas dies chi nd'apu fatu notoriu. Custu est su tertzu e s'ùrtimu monitoriu. Ma po po chi nisciunu no potzat negai ni chi sì e ni chi no, a brincu de ignorantza ddu torru a manastai. Duncas, atziaus s'osci. Is crabas cuant a doxi, sene chi siant contadas atras tres latantis chi cincu diis innantis dduas fiant istruias. Ddoi fut un'angioneddu sene tenni s'annu chi a pasci su scureddu no podiat mancu bessiri de cantu fut de cantu fut grassu, ni a mengianu e ni a merì. Ddoi fut su crabu mascu. Ddoi fut su mascheddi e unu antru chi ndi tenia chi dogn'annu po Pasca a una gomai mia ndi fadiat regalu. E po dai signali portànt speguminus totus sa gurturada. Portàt su crabu sou po chi no essit fatu scidu, sonalla e pitaiolu. Su tontu. Ma no mai sonau candu mi dd'at liau, ca ndi fui bessiu cun dagas e trumonis ca s'iat fatu cagai po fintzas is cratzonis. Populu disdiciau, temerariu e prepotenti, ascurta e poni a menti a su chi mi nat predi Antiogu, o sinuncas no ddu contu ca t'apu a fai unu scritu chi benit satus e biddatzonis e ddu at acabbai in campu e ddu at acabbai in prumu e mannus e pitius in sa die 'e su furru. Populu archilladori. Abandonau de sa manu de su Criadori, torrandi a penitèntzia chi. Chi mi ti coi no ti spòddias de s'afari de sa cuscèntzia incapa ti ddoi sròddias. E poita moi arriis? Malai ca seis maus e seis in comunidadi non màniga 'e ladronis, ni brebeis, ni angionis, ni bacas ni bois no podint campai, siat de 'idda o siat de istràngiu, ca donniunu at intrai me in su cuu de su cumpàngiu. Ita dialu de manera! Ma ita totu imprabastais! Ia cosa de ghitzais ca si nc'etat a galera, a sa bruca! Iat essi mellus e si iat a nai prus beni fatu ca seis tanti furuncus e mraxani che su 'atu. Custu est po schiavus mascus, ita ap'a nai po is egas colludas? Mi nc'est chi s'at parau chi de cundia sa 'idda in centumilla maneras de cuss'uri senza onestadi e po fintzas pacau de ddu nai in sartai. Si nci andais a Casteddu ita ca feis mimi na ca andais a srebiri u diaulu a bagassai e si feis acumpuddai de sodraus e cavalleris e si fait picigai in mabi furisteris. E immoi si mi permiteis serru innoi poita sa cosa s'imbrutat meda de prus.